Akari ba Kalimantiri wandine ya Maua Igembe South ni baandamanite kumeneria wagi bwa ruuji nyuma ya kithima kiria banyunyaga kuthuka na kwaga ruuji. Barimeneria MCA wao Duncan Kangwana na gavana Mutuma M'Ethingia bakiuga ni baregete kubatethia kinya nyuma yao gukia mateta gwa kagiita. Duncan Mwathi ari na nteto iji. Akari ba Kalimantiri wodi ya Maua gicigo mbunge kia Igembe South bebumiritie nontu bwa wagi bwa ruuji gwa kagiita karaya nyuma ya kithima kia borehole kiria kiathukire nteere ino na bathiaga rugendo ruraya kuthugura ruuji. Ibameneretie MCA wao Duncan Kangwana na ngavana wa kaunti ya Meru Isaac Mutuma nontu guntu uku ibateanirue guti mirandi bona kuuma kiri kaunti na bageria ukinyira atongoria baba guti utethio bonete. Mbao ni arikirie guthuka, twendetie mateta kwa ngavana, MCA wetu Kangwana ati obisi. Na mieri ili riu turirite, ntuku cionthe cionthe akari baa ukoona kuuma aba wita kwira rui, bariuma bakaira rui Mbone. Bangi bakauma bakaira rui Kalui, bangi bakauma bakaira rui Kalui ka nthaka. Kithima gietu gia Kalimantiri kiathukire kuuma last year, mweriine jwa 10. Na thaa ii tutona unduma, tuku request kwa ngavana, kwarema, noka tukuewa false information, tweta kwa MCA, ati utwira, noka utwira week 2, ciumia week, 2 weeks, 2 weeks ikuthira, thina ira antu bakurukirite, thaa ii batu turiura mutungi ciringi 50, na tutikwona inya naa tukuura. Batu Kangwana kuuma tuumwa kuura, na urire tutamwona twi na inya twamuura tutimuua, inya cura ege tukaurwa bura akari. Tutimea kuuga mwanka thaa ii, mwanka thaa ii antu ithina bakuria. Ibacokeretie nkatho MCA wa Koroto Madam Kananu nontu rionthe kithima iki kiathuka no bathondekagira na tikathuritwe na kura, aria baugite banenkanira ntu inka ibathondekerwe kithima iki. Kananu natutethetie mono na natutethetie sana, tuyacia ungi, itubwiri kwithira twi musapoti. Kinya riu katuite tutiwita kurira sana sana Kananu nontu tigaikitine thaa ii, no kwolotwa. Lakini uria wengwa tutarite na kura cietu na tuteaniritie Kananu no tulaitha. Twa tu request Kananu, wora atutethirie 2021, aumbe kwia inya, aumbe buru, aibue kiao kia antu ba Kalimantiri, eya atubwithirie mbwa ui, wora atubwithirie. MCA Kananu, ka tumwira kisima kiria tutwire tumwendete, na atubwithirie riria ringi rwathukite, eya atubwithirie rui. Kinya thaa ii, ka tumwita ndene ya Kalimantiri, eya atubwithirie rui ruu rwetu. Ndakwira uwe uria MCA Kangwana, tutiwicie na tutakwona. Nkiripotera Weru TV kuuma ntere cia Igembe, mbitagwa Duncan Mwathi.